Mi smo House of Babies i mi idemo u Ponyhof Flandor. Assalamu alaikum i dobar dan. Danas idemo u Plovendorf, mjesto koje se nalazi 30 do 40 km od Minhena. Danas je tamo jesenji fest i kažu da ima različitih atrakcija, kao na primjer poniji, različite druge životinje, slama i puno igara za djecu. Znači prava porodnična atmosfera. Pa hajmo da vidimo šta nas tamo čeka. I dok se vozimo kroz hladni zrak, osjećaj je poseban. Jesen ima tu neku čaroliju. Miris zemlje, tople boje, mir i uzbuđenje zbog novih avantura. Evo nas, išli smo već sa autoputa. Imamo još otprilike 4 km. Djeca su zaspala. Sinoć su sjedli malo duže. Gledali su utakmicu. Jutro su rano ustali. Tako da su malo umorni. Ovakvi dani su za nas prava prilika da se isključimo od svakodnevnog ritma, da zaboravimo na obaveze, telefone i da jednostavno dišemo. Porodični izleti su za nas više od odmora. To su trenuci koje pamtimo, koje kasnije prepričavamo i koji nas spajaju. Stigli smo u Ponyhof Flandor, jedno prelijepo mjesto u blizini Minhena koje odiše toplinom i veseljem. Danas se ovdje održava Herbstfest, jesenji festival pun boja, smijeha i dječje energije. Već na ulazu osjeti se taj poseban miris sjena i slatkih kolača koji dolaze iz male seoske pekare. A svuda oko nas djeca, konji, muzika i osmijesi. Ponyhof Flandor je porodični raj u kojem se spajaju priroda, životinje i dječja mašta. Zato je banalno. I Elvi hoće isto nalje. Ja? Muss ich jetzt einfach... Der Karl steht doch immer auf dem... Stopp.
Na početku smo odlučili da malo prošetamo i otkrijemo šta sve nudi ovaj predivni hov. Od igračaka do domaćih životinja svuda je prisutna ta topla ruralna atmosfera koja smiruje i nas odrasle. Mama, lies mal. Oh nee, den kann man jetzt nicht tun. Das ist eine Hilfe. Naravno, najuzbudljiviji trenutak bio je jahanje ponija. Svako dijete ima kacigu i odraslu osobu uz sebe jer sigurnost je uvijek na prvom mjestu. Djeca uče da se približe konju bez straha da ga pomiluju, da osjete njegovo disanje i njegovo kretanje. Jahanje nije samo zabava, ono pomaže djeci da razvijaju ravnotežu, koncentraciju i osjećaj odgovornosti. Konj reaguje na svaku emociju. Ako si smiren, on je smiren. Ako si nervozan, i on to osjeti. Zato je ovo i mala škola empatije. Šetnja po prelijepoj livadi bila je prava terapija i za djecu i za nas. Zvuk kopita, miris trave i lagani povjetarac, sve to smiruje dušu. Jel ti dosadilo, ha? Umorio si se, ha? Ne možeš ni ti više, jel de? Hoću ja sad. Sam hoćeš. Pa sad je malo gužva. Halo, Elvin. Jel te sluša, Elvine, konj? Kako se zove? Charlie. Wow, kako ima cool ime. A naš se zove Stanley. Look, Stanley, look at you. Hello, Stanley. Get up there. Look at him. Lisa, Lisa, Bravo. On ide svojim tempom, ona kolom. Lisa, jel ideš vratiti svoj konju? Kako moga vratiti? Jel ti susto?
Ja te slušao konjo. Ja bio dobar prema nisu. Mala slatka kozica. Vidio je ušiju, vidio je ušiju. Vidio kakve su joj lijepe uši, vidio kakve su lijepe uši. Ovdje ima jedan loh. Ima rupu. Imala naušnice sigurno. Sigurno imala naušnice. Nakon toga posjetili smo i mali Tjegehege. Koze su kao i uvijek bile najveselije. Djeca su ih mogla hraniti i maziti, što je savršen način da nauče kako da se ophodi prema životinjama, s nježnošću i poštovanjem. A onda kreativni kutak. U Gaudihütte su djeca sama ukrašavala potkovice. Ljepilo, šljokice, boje, male sličice, sve što im padne na pamet. Ovdje mašta nema granica. Ovakve aktivnosti razvijaju finu motoriku, koncentraciju i osjećaj ponosa jer stvaraju nešto vlastitim rukama. Das ist blau in der Version zum Schütteln. Wenn es besser geht, besitzt das geht wieder ab vom Abend wieder aus. Wie Gold. Nickel. Ja, das ist nicht eine Gold. Nein, stell mich erstmal dort schlafen. Nažalost, snimak dijela gdje su djeca učila da sama vode konje nismo mogli ubaciti u vlog jer je snimljen u drugom formatu, ali taj trenutak je bio poseban. Naučiti prići konju, gledati ga u oči i osjetiti povjerenje između djeteta i životinje. Takvi trenuci ostaju zauvijek u sjećanju. Opala! Kako se fešta bližila kraju, još jednom smo otišli do naših konja. Neki su već odmarali na livadi, slobodni i spokojni, kao da i oni osjećaju da je dan bio ispunjen. Ako volite porodične avanture i ideje za vikend izlete, preplatite se na naš kanal i zapratite nas na Instagramu. Vidimo se u sljedećem vlogu. House of Beatties, jedna porodica, bezbroj uspomena.